Every one of us knows what is clean election. Clean election to ki ase, etu aman aji notun nohoi. Sob prai etu clean election laga program tu dhuri kena aha ase, aro koi kena aha ase. Everyone feels that we need to do something in Nagaland, especially in regards to the state governance, electionary system. Nagaland te kiba ekta toh hobo lage, especially state governance, state te etu government chola aro election te kiba ekta changes toh ahibo lage, anibo lage. Etu sob pra etu hope ase, nohole toh sob pra etu akha kuri kena ase. But no one dares to raise the voice. Hoile bi etu kun pra start nokuri kena, etu kun pra etu kotha na olai kena thaka ase. Hoile bi it was in 2012. 2012 te NBCC, Nagaland Baptist Church Council, tate kotha koise. 2013 te state election ase, etu karne etu age te aman kiba ekta toh start hobo lage koina etu clean election campaign start korise. Aro aji toh etu ke clean election movement, campaign nohoi kena movement lobo koina etu loi jai ase. So we are a part of it. Etu laga initiative, etu NBCC pra initiative loa etu laga part etia aman etu loi ase. Khali NBCC nohoi, hoile bi etia toh civil society, government sob milai kena aro aman public sob milai kena etu clean election toh loi jaile etu toh aman etu movement toh gorom kuri dile Nagaland toh kiba ekta changes toh ahibo aro aman sob karne etu bhal banabo. Etu karne aji bi etia nisna notun program ekta nohoi, hoile bi etu reform kuribole aman ki toh start kurisile, etu aro reform kuribole etu program ekta aman banai kena. Let's pray. Almighty God, our Heavenly Father, the Creator, Sustainer, and Giver of all lives. Lord, we adore and praise your holy name. Lord, we want to thank you for you have given us this opportunity to get together here and fellowship with you, Lord. Lord, now as we begin our program, we pray for all the participants of the program. Give them your knowledge, wisdom, and understanding, so that they may be able to do according to your will. Lord, help us and guide us throughout the program by your Holy Spirit. In Jesus' name I pray. Amen. Morning. First of all, I bring greetings from NBCC. Election is a clean election group, and I am one of the co-convener of Nagaland State. And especially, I just give thanks to all of you here, especially headed by our KU President, our ADC, our SP, our Executive Secretary, and all the sister churches, and all the headmasters, and all the gathering here. Just etia aman sob bujibole ami koi ase, election tu ekta burning issue hoi jaise Nagaland te, aru etu sal nohoi, poila para etu ama khan fight kuri kena ahi ase, aru bishi bhag koi etu tu nuwaribo koi, but I said we can do it. Future belongs to the youngsters, and we need to give chance to the youngsters, and we can bring changes in our society. Change is possible if we change first ourselves. rebuild our society. Thank you. Good afternoon, everyone. Yeah, I'm not the deputy commissioner. Moi nutun ase, ADC ase, to ami la DC, he couldn't turn up, that's why I'm here. I heard someone saying that the electioneering system of the government is itu letera ase. It is false. Itu nohoi. It is not the system, not the government that is wrong. Itu ami itu ekbar clear kuribo lage, because the government has every directive, ekdam A to Z directive ase, act ase, direct punishable ki ki sob bishi ase. Hoile bi, so the government is, itu electioneering system of the government la wrong nohoi. It is us, ami khan hi ase. Public ami khan ase. So kindly don't blame the government as a government la itu to olop hunibole bhal nai kile the government have got a strict line aru tate system bishi ase, but we don't follow it. Enika ja time te, it is request kuru mon na to, it's better not to blame the electioneering system, the government. Jaise koile dunia change hoi ase. Ekta button touch kurise koile information pai jabo. Ekta button touch kurise koile amakhan la viewpoints, amakhan la comments, alag alag platforms te dibole pare. WhatsApp te bi hobo pare, nohoile Facebook te bi hobo pare, nohoile dusra dusra platform sob te amakhan with the click of a button, amakhan para amakhan la opinions tu kobole pare. Amakhan laga awaz tu manu khan ke punchai dibole pari jai. To, moi laga bhabna te to, sobse dangor awaz amakhan para dibole paribole to election te ase. As a citizen of India, as a citizen of this great country, as a citizen of Nagaland, amakhan la sobse dangor awaz to amakhan la vote to ase. So, itu amakhan para thik para utilize kuribole to, that is something which is very essential, that is something which we should. Amakhan sob manu dikhise, dikhi kena aha ase, toka poisa use kure, kiba use kure. Toka poisa use kura majete moi laga, moi nisina rakha manu bishi thakibo. Middleman. Etia amakhan party te kam kurise bole to berai. Kunuba chupchap thaka manu to bole candidate logot toka poisa to lakh lakh crore crore di kene chupchap para kam kure. Hoile bi amakhan ni, moi nisina middleman khan to public khan para candidate para iman demand kuri olabi. Iman iman nadile nohobo koine candidate logot nohoi kene amakhan nisina logote diktar hoise. Candidate osor te jai kene etu kobole bi bishi sorom. Aku candidate para enaka laga sorom pai pai kene dia. Etu lui jai kene public khan ke dia tente candidate tu bishi di dia, tai hat te haraise bola. Tai bi use, tai use kuri di kene ama khan ke alop pongjaise bola. Blame, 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 blame khawa khai thaki kene. Etu nishina kam kuri ahi kene, etu nishina clean election laga program to olaile bhal kurine bhabana to moi nishina khan bishi manu ase. এতিয়া মই কৈছোঁ, সঁচা কথা ক'বনা, সঁচা কাম কৰিবনা, একদম peace পৰা আমি খান একদম one list হৈ কিনা, একটা হাত হৈ কিনা, one list হৈ কিনা আমি খান কাম কৰি কিনা যাবলৈ হৈ কিনা, আমি last Isor jane kina, kam kuri jai ase, ami khan Christian state ase, tate Isor jane kina jai ase. Isor pra power loi kena, Isor pra authority loi kena, Isor pra he hak kuri kena, lead kuri le ami khan Nagaland district to hobo, Mon district to hobo koi kena. Last te ki ase, moi etia ja tate jaldi thakibo pare. Atu nobare ekta point bi thakile to bless. Thank you. Mobile phone. I sold my mobile phone to our SP sir. Moi la SP, amar la SP sir ke bekai dise to, he can do anything. He has a right even to break his mobile. Etu mobile bhangai dibo paribo. Bhangai dile moi ki kuribo paribo? I can't say anything because I have sold my mobile. Moi mobile tu SP sir ke bikai dise. How pare, ki kuribo pare, he has the right. Itu nisina mohan candidate khan right de. Itu pra ami khan la public khan logot jai dibole ki ase? Gari kinibole ki la? Rasta nathaka gari kinibole bili nai to. Rasta thakile gari kinibole ase. Itu pra yate church pra, civil societies pra mili kena collectively mohan aji ekta pledge kuribole bhal ase. If we want to really begin, start kuribole pledge kuribo lage, promise kuribo lage. The coming election te itu start kurile church pra, civil society la government start kuribo lage. If you really want a clean election, clean election hobo lage bole to sob la chapa start kuribo lage. There's a saying, if you want to see a change, be a change. Ami change hobo bole, change dikhibo bole to ami change hobo lage. So if you want to see a clean election, first of all, we have to be clean. Now, Kenapa NBCC, ABVP and the churches invite all the civil society officers, institutions, churches, governments to join and fight for good fight. Bhal kam kuribo, peaceful, just and true society ekta banabo. Etu moikhan mention kuribo. Pray kuri kena, kiman kiman koise, etu sob loi kena Isor ke dibo, aru tai pra kam kuribo. Amen.